anak yang tidak baik, anak yang tidak terang. Bepicik terus rohami menerima perbuatan-perbuatan pangalaho naso sumani. Alai pamate mapake remoti nakani songo TPI melodang taboy totoko pamate songoni nang kehidupanmu sehari-hari. Pamate nanay me pengaruhi oi tutup si malolong mi unang berengi pada watusan jauhkan dirimu dari situ. Boleh? Unang ibereng dongan na mangulahu songonod ditiru. Dibereng dongan na mangalo tu bapak ibu guru ditiru. Kalau kamu lihat di Facebook ini na mangalo tu bapak ibu guru na melanggar peraturan sekolah pamate ya pemi unang toton ate. Ale molalong diberi kodisi akan nauli na dengan tonton tiru banyak kreatif yang bisa kita lihat dari Facebook, iya kan?